Көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Увар Тимофеев күүһү-уоҕу эрэйэр саха төрүт оонньууларынан оҕо саастан үлүһүйэн элбэх кыайыытын-хотуутун туоһулара бу турар сүүһүнэн көмүс мэтээллэрэ. 2017 сыл киниэхэ үгүс көлөһүн тоҕуулаах, ол эрэн сырата үтүө түмүктээх, өрөгөйдөөх сайына буолбута. Онно аҕыс убаһабытым. Онтон кынаттанаммын диэхэ Манчаары яама, конечно, кыратык сыаҕалтанаммын хоттон хаалбытым. Унтаартан Ганя диэн билэр уолбуттан. Онтон айыы таҥаралар көрөннөр диэки бастакы группалар уруогуну Ганяны кытта түбэспитим абсолютнайга. Кыайыахтаахпын эмэ киирэн кыайбытым. Онтон өссө кыайталааммын уопсайа алта биэни кытта иккитэ барбытым. Ол Манчаары уолата ол дьыл аҕыс убаһа уонна алта биэни кытта иккитэ барбытым. Увар Егорович хас биирдии бирииһин сыа-сым курдук тутан, билигин тыыннаах убаһалар улаатан, икки үөрүнэн Мэнигир алааһыгар кыстаан тураллар. Манна 2015 сыллаахха Саха АССР хапсаҕайга хаста төгүллээх чөмпүйүөнэ Уран Ньукулай бирииһигэр ыытыллыбыт күрэххэ муҥутуур кыайыылаах буолан ылбыт күндү бэлэҕэ, иччитэ тиийээтин ахтыбыттыы утары кэллэ. Увар кинини минньигэһи сөбүлүүрүн иһин саахарымсах диэн таптаан ааттыыр эбит. Көддүү-көддүү турар. Таманныгы үөрэтэр үчүгэй. Ити кэлин айын көрдөөн буларга, Нью-Йоркка сыһыаран ыларга. Хастаяняларын көрөргө. Хадаа дьаллары. Босхо тахтарына масыана кэлэн маан ыҥыран ааҕарга көрдөххө Ааҕырымсаҕын билэр буолан, сымнаҕас буолан үөрүн илдьэ кэлиим. Үөргэн араас баралар хайдах дьаллары туруктарын көрүөххэ суйахтара туохтара. Спортсмен миигин спорт кэрэ эйгэтигэр аҕам уһуйбута диэн киэн тутта кэпсиир. Аҕата Егор аны билигин уолугар көмө буолан сылгы көрүүтүн-истиитин кини сүрүннүүр. Улааннык уоттаран көстөнөн ылгыламмакка дьиибитим. Кэнники ити уолга поддержка буолан Атын үлэ даҕаны кыайтарбат буолан сылгыһыт буолаа диэм. Хараҕын далыгар сылдьар ылабын көрө сылдьарга даҕаны үчүгэй баар халгы сибиэ халгыҥҥа оҕонньор даҕаны дьаллыктаах ону оҕонньор маны олох өбүлүүр даҕаны айылҕаҕа хас күнэ тот күн өрүү-өрүү кэлэн баран биһини сиэннэрин туохтарын бараларын хомуйталаан аҕалан манна эмиэ халгыҥҥа эмиэ үлэҕэ үөрэтэр Дьөһөгөй айыы киһиэхэ күүһү-уоҕу, үлэлиир дьоҕуру биэрэр. Ол да иһин буолуо саха төрүт оонньуута уонна сыспай сиэллээх бэйэ-бэйэлэрин кытта быстыспат ситимнээхтэр. Бэйэ бас билэр күрүөлэнэн-хаһааланан, дьиэлэнэн-уоттанан, сылгы-сүөһү тэнитэр киһи нус-хас байылыат олохтоох, сарсыҥҥыга эрэллээх буолар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.